daamid ja härrad, poissrikud, teekõrdesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on Levelo iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Allan. Tšau. Ja madala kvaliteediline Ragnar. Oh yeah. Tere taas. Ta on tagasi. Te kuulute, vaatate saadet numbriga 313. See on soe nagu massivastaste ühisgrupi kalli. Aga jah, elu on jätkuvalt veider seega, miks me raiskame üldse aega, kui me saame liikuda ilusate asjade juurde, nagu SoundCloudi kommentaarid, üle üldse kommentaarid. Aga SoundCloud jäeti neid sel korral päris palju, tegelikult üks võlg on ka, 310. Episoodi alla kirjutas Tiit Heppa, et härra Koolman võiks moderaatorina oma mõjuvõimu kasutada ja mitte lasta härra Koigil rääkida Stonglishit, väga häiriv on eestikeelset podcasti kuulata, kui seda solgitakse inglise keelsete väljenditega. No meeldib see, et ta kirjutas Stonglishit, mitte Stonglish. Stonglishit, jah. Vastab tõele, ma seda ei hoomanud kohe. Aga Sten, mis kaitseks öelda on siis? Mitte midagi, minu mõelest. Demokraatlik vabariik. Siin on, jah, demokraati igaüks rääki ju nii, kuidas ta tahab. Mind ei häirinud. Kuigi meie eestikeelse väljaandana peaksime seisma eestikeele arengu ja püsiva jäämuse eest. Ja, aga seda me ju teeme ka. Jah. Okay. Tekstis ja kõnes need on kaks erinevat asja. Kuigi siin kohal alati tuleb, podcasti natuke vabamalt võtnud. Tuleb mainida, et on mingid asju, mida eesti keelde tõlkida on väga kohmakas. Seda ka. Just. Aga ei, selles suhtes ma tore tähelepanek vähemalt. Aitäh. Eks näis, millal Märt naaseb, aga seni üritame siis eesti keelt rääkida. Eelmise saate alla kirjutas Tiit samuti ja ütles nõnda. Kuna härra Noovadest on soe õhk kõik välja lastud lõpuks, siis liiguks edasi ja paar asja huvitab mind. Küsimus on prüks, kuidas... Millega see soe õhk seostab? Ma eelmise saate ei kuulanud. Oota, kas siin on? Siin on, jah, õige. Sa said jälle vist puid alla. Tõenäoliselt said puid, jah. Mine loe SoundCloudis lihtsalt kommentaar. Sorry, Tiit, ma ei ole see kursis praegu, mille sa lause nagu vihjab praegu. Ma pean tagantjärgi uurida. Küsimus üks, kuidas te leiate aega, et süveneda mängu, kui iga nädal hüppate ühest teise? See on sitaks hea küsimus. Mul on selle kohta kohe vastus, et on raskusi ja väga tihti läheb see lappama, aga üldiselt kõik need mängud, mis nagu võib-olla siuksed hüppelaual on lihtsalt see, et kunagi hiljem ehk tulevad need taas. Sest siin vist isegi oli järgmine küsimus ka, et kas on, oli see, ei see tuleb vist, et kas on kindel mäng või mitte. Jah, midagi sõikest. Nagu Allan ütles, võib-olla alati ei süvene nii 100%-liselt, aga kui sa leiad nagu selle ühe hea mängu, siis sa süvened sellesse rohkem ja siis need, milles sa ei suuda süveneda, need jäävadki nagu taha plaanile. Ühesõnaga, nad ei ole seda väärt alati, et sa neisse niimoodi 100%-liselt pühenduksid. No seal tuleb see asi ka mängu, et vaata ongi see, et sa proovid ära ja kui sulle ei meeldi, no siis ei ole mõtet jätkata sellega. No jah, eks see sõltab jälle mängust ja tujust, et praegu ma olen ühte mängu konkreetselt mänginud ja jutti ja samal ajal kõrvale väiksemad nagu indimängud või üksed asjad, mis tegelikult ei nõuagi 100%-lis süvenemist. Need ongi loodud selliste mängudena, et sa mängid tund aega ja sul ei ole mingit raskust hüpata mingi teise mängu peale üle. No näiteks Loop Hero on üks hea näide, mida sa võid mängida, mida saad. Jah. Ja aga mõne puhul on tõesti, et kui ma räägin mingi story-based mängust, kaks tükki, kolm tükki korraga on ees, kõik kestavad 30 tundi ja kõik on väga story-heavid, siis minul oleks küll raskus niimoodi hüpata ühest teise konstantse, siis ma tahaksin küll ühe teistele päriselt läbi teha ja siis minna edasi. Aga selle jaoks on ka mul olnud sõike trikk nii-öelda, et sa võtad nendest kolmest kaks, võtad ette ja mängid siis näiteks üle päeva igat ühte. See on, jah, ka nii saab täiesti. Viimase märkus on lihtsalt, videomängud on õnneks nii kuradi erinevad, et tihti peal on niivõrd lihtne mängida mitut mängu korraga. Tänu sellele, kuivõrd erinevad nad on.
ma vaidleks siinkohal ühele asjale vastu ja mainiks ühe sõna lihtsalt Ubisoft. Ja Ubisofti mängud on need, et kus sa ei suuda süveneda alati. Jah, sest need on kõik ühesugused. Jah, sellepärast me alles täna hakkasimegi uuesti Division 2 mängima. Just. Varem lihtsalt ei suutnud. Küsimus 2, kas teil on see üks go-to mäng, mis kogu aeg kõvakettel on ja lähete selle juurde tagasi? Jah ja ei. Üks go-to mäng on, aga ta ei ole kogu aeg kettel. Ta on, tekib kettele siis, kui on jälle tuju mängida. Aga selleks on Doom. Doom 1 ja Doom 2. Okei. Okay. Mul on pigem sellised hooajalised asjad tõenäoliselt, et praegu on Hitman 3 ja noh, Switchi peal Animal Crossing kogu aeg konstantselt muidugi. Mm-hmm. Ja ei, mul on samamoodi, et mu Witcher 3 on alates aastast 2015. Jah, kui ta välja tuli peal olnud küll, aga ma ei ole teda nüüd tükka aega tööle panud, sest ma pole enam tegust teha seal. Mm-hmm. Ja need püsivad mängud, need muutuvad vastavalt sellele, ma ei tea, Overwatchi pain uuesti peale, sest vahepeal muutus go-to mänguks jälle. Või siis nüüd on mul erinevalt, noh, Loop Hero muutus go-to mänguks, mida ma nüüd mängin, aga see on ka nagu värske asi, et see ei ole mingi 3-4 aastat kettel olnud, mida ma igapäeval natukene mängin. Mm. Üks mängu otsalt ei ole enam, ja vanasti võibolla oli siis, kui ma Overwatchi kogu aeg mängisin või seda Hearthstone'i, aga enam sellest asja otsalt ei ole. Jah. Ma võtsin Series X-i puhul, kuna Xbox on nagu põhikonsool, võtsin otsuse, et ma ei hoia arbetuid mänge kõva kettal, et näiteks Dragon Ball Fighters oli mul alates ilmuse hetkest kogu aeg nagu kõva kettal, aga ma mängisin seda ainult siis, näiteks viimases osas ma mängisin seda ainult siis, kui tuli järjekordne uus tegelane, mängisin natukene ja siis selle jäi seisma. Tegelikult Sten, üks nagu mäng on meil ühine ka, Apex Legends. No ei, peaks leidsin, tõsi, jah. See on ka nagu siuke veits hääbumas, või noh, hääbunud juba tükka aega. Jah. Mida me pigem hoiame lihtsalt praegu. Hoiad 9. hooaja jaoks, kus praegu tiisitakse, et tulevad Titanfalli robotid. Mina ütlen ausalt, et mulle 8. hooaeg väga, väga ei sümpatiseeri. See on nagu Walking Dead 8. hooaeg, sa mõtled, et miks ma enam seda üldse vaatan, siin on ju kask tegelikult. Ja siis tuleb üks episood hooaja lõpus ja vaatad, kurat, see oli hea episood, aga kas ma pidin 20 episoodi kannatama seda jama? Jaa, sest üks episood oli hea. Mm. Nii, aga kolmas küsimus vist on ka. Kolmas küsimus, kas mängud ongi saabimise teema näiteks EA Access, Game Pass ja nii edasi või on Steamil ka veel mõtet? Viimasele ja siis läheb edasi vist. Läheb edasi, aga see ei tundunud veel nagu küsimus osalavad, nii et põhimõtteliselt jah ja ei. Ütleme siis võibolla poliitkorrektne vastus oleks see, et vastavalt võimalustele ja siis tarbimisharjumustele äkki või? Et selles suhtes Game Pass ja noh, EA Access on tänaseks põhimõtteliselt ju Game Passi osa naguni. Et selles suhtes, et kui sul ikkagi nagu ei ole igakuiselt raha nagu uut mängu ja asju osta või üleüldse mänge osta, et siis mina ütleks, et Game Pass oleks kindlasti sel juhul see nii-öelda ainuõige valik. Aga ma arvan, et Steam on jätkuvalt ka väga mõtekas, kas või Humble Bundlist Humble Bundli tegelikult igakuine makse garanteerib sulle ikkagi ka seal ju 12 mängu kuus. Mm-hmm. Et kindlasti, et mõlemad on siis jah, vastuseks nii. Põhimõtteliselt vahet ei ole, peaasid sa tarbid, see on oluline. Ja tarbimine on oluline. Peaasid sa ise naudid seda. Mm-hmm. Ja. Et sa tarbid. Aga selles suhtes ma pean Tiitu kiitma, et tal on väga head küsimused see kord olnud. On küll, jah. Ma oma poolt lisaksin nii palju, et ma kasutan täpselt nii palju neid, kui seal on mäng, mis mind huvitab. Mm-hmm. Et see Ubisoft Connect, viimati ma kasutasin siis, kui see Valhalla välja tuli, tegin Valhalla läbi ühe kuuga, panin ta kinni, maksin Valhalla ja siis panin 14 eurot.
sa panid uuesti tagasi tööle, et siis alla laadida see Ubisofti see vana Kreeka Odyssey. Ja. Ja. Või mis, ei, mis Phoenix, ma... Phoenix. Ah, Phoenix. Ja. Immortals, Phoenix Rising. Ja, mille mängimiseni ma ei jõudnud, kes ma tulin uuesti kinni lihtsalt. Okay. Ja Watch Dogs reegel samamoodi. Mm-hmm. Et lõpuks ma kõigi nende mängudest maksin kokku kahe mängu eest, mis muidu vist on 60 eurot, maksin 28 eurot. Ja Watch Dogs Legion oli ka thing. No täpselt. Ja, aga jah, Game Passi ma näen muidugi kõige väärtuslikum asjana üldse. Eriti kui sa oled arvutikasutaja, et kohe sul Xboxi pole, ühendad ennast siin ära ja kasutad seda. Sa võidki sinna jääda, kasutad seda nagu Netflixi. Sa ei peagi kunagi ühtegi mängu endale lisaks eraldi ostma. Jaa, lihtsalt seal on vaata see arvuti puhul on lihtsalt see nagu nukker hetkel, et see arvuti variant Game Passist ei ole kohati nagu hästi toimiv või nagu kas või see, et kõige veidram asi on näiteks Doom Eternali puhul läbi Microsoft Store see mäng absoluutselt ei tööta normaalselt mul, nagu reaalselt ongi FPS on nagu alla isegi 30 ja siis kui ma Steam'i kaudu selle käima panen, on kõik korras. Okei, seda ma ei tea. Eks siis, jah, kui ole Xbox oma, siis on Xbox Game Pass väga hea. Eks PC oma kunagi tehakse ilmselt korda ka, seda on nad juba viimased mingi, need jää, 3-4 aastat läkinud. Ja seal on mingid nagu siuksed veel tuttav, just eile või üleeile kirjutas ka mulle, et küsis, et kas mul on Steam'i variant kontrollist. Ma ütlesin, et on küll. Küsis, kuidas see jookseb. Ma ei osanud talle vastata küll, aga ta ütles seda, et tal selle Microsoft Store kaudu kontrolli mängimine oli üsna siuke bugine, nii et ta lõpuks ostis ikkagi endale selle vist Humble Bundle monthly subscriptioni, et sealt sa saada ja siis läbi Steam'i pidi kõik okei olema. Ja kaadrisageduste vahe pidi ka olema. Sõnaga see Game Passide suubmaailm meil areneb. Jah, ta on, mis ta nüüd on, nüüdseks on juba... No arvutil on ta vist paar aastat äkki olnud, et eks tuleb aega enda selles suhtes, see on ikkagi tegelikult väga suur siuke lõuatäis, mis Microsoft on ette võtnud, et nii arvutile kui ka Xboxile. Tõsi, et kui ma teda veel kasutasin, siis mul oli kogu aeg oli temaga probleem. Mm-hmm. Küll nagu mängi läinud tööle, küll viskas ette, et hakkab laadima, tegelikult laadis 16 kilobaiti alla, viskas vea teate, küll ei üldse tööle ja siis ma olis loobusen temas. Mm-hmm. Jätkuvalt oleks kõige ideaalsem see, kui nad implementeeriks selle Steamiga. Ehk siis läbi Steami kuidagi saaksid seda kasutada, siis oleks nagu elulill. Jah, no kõik muu juba on, EA Access juba on tegelikult Steamis, Ubisoft pole veel otseselt ei ole vist. Mm-hmm. Aga läbi Steami sa saad EA Access sinna kosta ja kõik see. No just. Et see võiks... Ubisoftil on Epicuga diilid. No jah. Just. Võt. Ja viimane mõte veel Tiidult, viimasel ajal leian vähe asju, mida tasub mängida, aga tulev Stalker 2 on küll, mis paneb mind tundma nagu lapsi jõuluhommikul. Mis arvate, mida E3 2021 näeme? Mina ei tea, mul on jumala savi. Eesti suva. Ma usun, et E3-el ilmselt läheb jälle põhirõkk Microsofti alla, et... Seilo, no väga võimalik. Aga jäänud, saad seda jälle näidata, jah. Jah, ilusem ja parem. Just. Et eks näis. Selles suhtes, et hetkel isiklikult ka nagu otseselt ei oota sealt mitte midagi. Et pigem ootama ja vaatame, mis seal tuleb üldse. Vähe küll otseselt mingit suurt, mingit nime praegu tuleb peale selle, et kas Heilo on nüüd ilusem ja parem ja... Mm-hmm. Kas ma ei tea, tuleb mingi uus Silent Hill või kõik muu juba tuleb välja. Nüüd korona aasta on ja mängija nagu vähem olnud ka selles mõttes. Mm. Ja. Ja siis Microsoft tuleb jälle Läti sellega, et ostis 10 stuudiot ära. Ja veel, mitte keegi neist ei tee midagi. Ja. Võib-olla näemegi Stalker 2. Seda ma ootan tõesti. Stalker 2 on, jah, ma ütlen ausalt, et see on üks kõige oodatum mäng hetkel mul üldse. No nii, hakkab tulema. Aga see on ju self-published, eks? See ei ole ju mingi suurema levita all. No eks see E3-el... See Microsofti jälle ei ole või? Ei ole. Tal on lihtsalt Microsoftiga vist see mingi aastane eksklusiivleping äkki või? Okei, siis on ikkagi Microsofti pressikonverentsil. Ilmselt küll. No seda niikuinii, jah. Mhm. Game Pass tuleb kohe day one.
Liigume edasi YouTube'is saate number 311 all Manfred Dmeer ütles, et päris gameril on G9. See oli Ragnari monitori kohta siis. Mis see tähendab isegi? G9 on Samsungi vist mudel oli see. Ja see on kumer ja siuke väga fancy ekraan. See oleks nagu vääriks minu tähelepanu või kommentaari, kui ma saaksin aru, mis see tähendab. Ma pean copy-paste tegema. See siis Samsung või? Näe, lihtsalt G9 Googlesse siis on juhul. Ja G9 monitor. Mida sa copy-pastid seal? See on kuriti kaks klaffi arvuti viatuuri peal. No. Ura, 49 tolline kurv, issand jees. Kurva! Kuidas kurva. See mängis üksega? No seal ongi see point. Ja vaatikult. Sa lihtsalt 500 eurot. Ne, peres lihtsalt. Tuhat viissada. Minge koju, ma olen väga õnnelik enda 4.3 ekraaniga. Ma olen väga õnnelik oma 500 eurose ekraaniga. 1500 ei. Aga äge nägi meile küll, jah. Ma olen väga õnnelik enda 1080p ekraaniga ka. See ei, siin gigabyte nende juures pidi ka tulema mingisugune monitor välja, mis nägi mingit absurdne välja. Ja just nagu lekkis kuskilt, ma pean uurima, mis see oli. Nägi välja nagu mingi futuristlik, mingi Blade Runneris pärit kuval, mingi 240 hertsi, 4K, aga väiksed tolid olid mingi 27. Aga seda sa tahadki? Jaa, kindlasti, jaa. Mulle küll oleks vaja uut kuvarit ja uut arvutit. Teeme sulle kingituse. Ja liigume edasi Discordi. Rainer kirjutas, et kui Sten mängib Martin Smutuga pubki, kas see on bossi lahing? Kes see on üldse? Smutum on õhtule peatoimeta. Aa, on küll, jah. On küll bossi. Ei, no ei ole. Siis, ainult siis, kui me oleksime nagu vastamisi, kui me oleks ühes tiimis, siis see oleks. Mm-hmm. Siis küll, jah. Võt. Aga need võid kommentaarid sel nädalal, jätke neid igale poole Facebooki, Discordi, YouTube'i, SoundCloud'i, podcast@level1.ee ja järgmisel nädalal siis arutame seda, mida te eelmisel nädalal ütlesite. Sel nädalal ühesõnaga siis. Aga räägime mängudest, me kõik oleme mänginud seda head uut videomängu. Outriders 1. aprillil ilmus, ei olnud aprilli nali. Mida me sellest arvame ja me teame tegelikult, mida Ragnar sellest arvab. Serverid oli küll aprilli nali. Okei, jah, see oli küll, see on tõsi. Et mis nali see veel oli minu esimene kommentaar, kui ma panin mängu tööle ja mul läks 15 minutit, et ma saaksin sellest press space ekraanist edasi, siis kogu aeg tuli teada, et serverid on metsas. Jah, ma saan aru, et Ragnari see kogemus vist on kõige nukrem olnud, et mul isiklikult vist oligi ainukene probleem serveritega siis, kui me Sten sinu ja Martiniga koos mängisime. Et siis, kui meid mängust välja viskas, et ülendaja mul ei ole ühtegi probleemi olnud. Kuigi nüüd ehk siis podcasti päev enne podcasti salvestust mängisin, siis mingi HDR-i teema hakkas pihta. Ta ei suutnud musta ja valget ei suutnud korralikuks teha, vaid mõtlesid, sa hakkad ütlema, et mängisin HD Taneliga. Ei, aga pärast mängu kinnipanekut ja uuesti käimapanekut oli see ka korras. Okay. Ma ise ei ole uuesti testinud, aga esialgu oli küll HDR täiesti metsas, kõik mustad olid liiga mustad. Punased liiga punased. Kuidas must saab liiga must olla? Palun sellest seda. See oli lihtsalt kohutav. Selle mõttes, et mustal on erinevad varjundid, ütleme nii. Antud juhul pealt ühtegi varjundid lihtsalt läbivad ööpimedus. Ja seda selle sai korda põhimõtteliselt ainult tänu sellel, et ma selles mõttes võtsin HDR-i maha. Ja siis ma hakkasin Redditis igapäeval vaatama, aga inimestel on väga palju selle probleeme. Mul pole selle ekraani... Arvutiport vist on kõige õnnetum hetkel nendest. No seal ei ole nagu gameplay probleeme väga palju, seal on mingid hästi kummalised, mingid no, pigem obskuurid probleemid. Tehniliselt. Yeah. Et seal on olnud see, et ma jään kuskile keskkonda kinni lihtsalt ja ma ei saagi sealt ära näiteks. Hmm. Siis mul oligi nagu see, ma vaatasin YouTube täis neid õpetusi, et ma ei saanud alguses
ma päästsin ühe naise kuskilt selle Rifttowni keldist ära ja siis ma pidin tema juurde minema , et selle auhinnaga , reward'i kätte saada valitsejalt . iga kord , kui ma seda tegin , mäng jooksis kokku . ja ma ei saanud aru , mis ma tegema pean . ja hakkasin lugema ja tulebki välja , et sa pead oma siis mingi pre-order , boonus , relvad panema , stash'i ära . siis sa saad minna sinna ja quest'i lõpetada . okei . et kuidas , ja sa ütled , see on väga lihtne lahendus , ei ole lihtne , kuidas sa tuled selle peale üldse , sa pead seda tegema , sa pead lugema . kui sul ei ole pre-orderit tehtud . siis ilmselt seda probleemi ei ole , et sul ei ole vaata neid asju inventory's . et asjad inventory's takistavad sul teha mission lõpuni , mäng crash ib . ja ma tahan näha , mis , kuidas sellised asjad üldse juhtuvad . ja ega mul muid probleeme peale HDR-i , peale selle ühe missiooni , peale seda , kui ma mängisin 2 tundi lambis crash'is näiteks , siuksed asjad on küll olnud ja nüüd vahetevahel ikka paneb mängu tööle , hakkab laadima sisse , tuleb veateade , serverid on maas , viskab mängu kinni . noh , samas ütleks selle peale , et tuleb aega anda atra seada . noh , jah , niikuinii tänapäeval on palju , palju palutud , et mäng võiks valmis olla , kui ta välja tuleb no, . mingil veidral põhjusel tõesti . ma tahaks selles suhtes seda öelda , et see on üks üle pika aja selline mäng , mis on ta on küll jah , mingite nii-öelda mööndustega on ta katki , aga enamasti on ta ikkagi nagu konsooli või pordina on ta nagu väga mängitav olnud . et on palju hullemaid asju olnud , et selles suhtes see osa nagu tõesti müts maha , et saab mängida aga üleüldiselt ma mõtlen , et see , mida rohkem ma nagu seda mängu mängin , ma saan aru selles suhtes , et ta ei ole mingi kirjatüki mõttes ei ole ta mingi hitteos ega tippteos ega mitte midagi , aga ta on sihuke tore juustune B-list movie põhimõtteliselt . jah . ja noh . Ta on korduvalt nagu räägitud , sihuke hea Poola rämps , vaata . just , et ta on nagu sihuke , kui sa vaata teed seda , noh , võrdleme seda toiduga , et ta on sihuke nagu keedetud makaron juustuga . ja pane ketšupit okay. peale jah , põhimõtteliselt lihtne , aga toimiv jah , kui liiga palju süüa , siis sa vaatad , et see on tegelikult väga jama asi . jaa , just , et sa ei tohi seda nagu liiga palju tarbida . just , ta on Gamepassis , mis tähendab , et ta on odav . jah , et me ei ole nagu selle eest sentigi , et noh , ma saan aru , inimesed , kes on selle mängu ostnud , et võib-olla nad on veits rohkem , jah , et veits rohkem nördinud , aga Gamepassi mänguna täiesti ideaalne . no põhiasi , mis ta tegelikult nagu katki on ja mis mul nagu suure nagu pettumuse valmistaski , oligi see lubatud konsooli ja arvuti vaheline crossplay on katki . sellest hetkest , kui mäng välja tuli , siis nad avastasid , et see on katki . Katki tähendab seda , et kui sa praegu oled arvuti peal ja kutsud kellegi nagu sinna mängu sisse , palju seal oli , 4 mängijat vist või ? 3 või 3 mängijat , siis ta viskab ühe lambiselt välja mingil hetkel sessioonist . Minu jaoks ainukene nagu suur üllatus oli see , et kuna tegemist on mänguga , kus sul on 4 klassi ja sa saad ainult 3-se parti teha , et see on natukene veits imelik . jaa , sellega ma olen nõus , mis mõttes nagu 4 klassi ja 3 mängijat sest sa ei saa korraga ju mitut klassi teha endale , sa pead uue tegelase tegema ja uus kampaania ja kõik see . no nagu need , see gameplay ei tundu olevat sõltuvuses sellest , et kõik klassid peavad ühist koostööd tegema nii või naa , nii et no, kõik lähevad , pakutavad enda võimeid sinna ja jumala suva . et arvestades , et kuidas me kolmekesi mängisime kõik pyromanceritega , siis jah . päriselt või ? oota . seal olid pyromancer , seal on Devastator , kellega mina mängin . mingi techno something . Tehno something ja siis on mingi jäävend oli ka või ? midagi vist sihukest oli jah ja. . Iceman okay. . see oli see Trickster vist oli selle nimi . jaa , Trickster , okei okay. . ja nendest vist 2 on siis nagu long range ja 2 on siis nagu in your face võitlus . Üks on lähivõitlus , see Pyromancer oli sihuke vahepealne , et ta on nagu jah , nii long range kui close range . okei okay. , siis selle Devastatoriga mina olen väga rahul . Temaga just on fun mängida , et tal on mingi armor , mis ta saab endale peale panna . sa saad vaenlase mingi spike'i otsa tõmmata , siis kõige lemmikum asi on muidugi see , kui sa saad mitu vastast korraga maha võtta , et sa tõused nagu õhku ja siis sa valid vastase ja lendad talle peale .
kui tal on mingi 3-4 venda ümber , et kõik lendavad samal ajal õhku ja mis on nagu tugevamate vendade vastu väga hea . Ma ei tea , mis mulle nagu selle Pyromancer juures veits meeldib , on see , et ta tuletas mulle , võib-olla Sten ei nõustu minuga , aga ta tuletas mulle meelde Metal Gear Solid 5-s seda põlevat tüüpi , kes alguses on . Ma ei tea , kas just seda . Kuigi naljakas on see , et kui sa Pyromancer oled ja sa läbi leegi lähed , siis sa saad ikka damage'it . Oma leegist saad damage'i või ? Ei , mitte oma leegist , aga üleüldiselt , et noh , ma mõtlen , et kui sa Pyromancer oled , et sa võiks nagu siis nii-öelda fire resistant olla . Okei. Aga Outriders tegelikult siis , kui me ütleme tema kohta , siis ta on co-op looter shooter . Põhimõtteliselt . Põhimõtteliselt küll , jah . Ja ta on nagu cover-based shooter , aga ei ole ka . World tier'iga sa mängid . Jah , sest mina ise olen praegu World tier 6 , mul on see automaatika peal , et kohe kui see tõuseb , siis ma lähen sinna peale üle . ja vist level 14 või midagi . Mul vahepeal läks meelest ära , mis level ma olin , sellepärast et relvad on mul kohati level 11 või 12 , siis ma olin madalam level kui relvad ja siis ma ühel hetkel ei vaadanudki enam , mis level ma olin ja siis saad hakkas peale tulema ja siis ma mingi , oota , mis ma olin , 10 , 11 , 12 , 13 või 14 , relvad on erinevad . aga tier 6 ei ole raske , siiamaani ma olen ühe korra surma saanud . ma sain surma selle mingi laava ämbliku juures , oma rolluses lihtsalt , siis ma jäin seisma lihtsalt veipima ja siis vaatasin , aa , see tulemüür , mis läheneb , see vist on ohtlik . siis ma pärast tegin selle uuesti ja see oli nii tüütu , lihtsalt sa seisad ühe koha peal , siis sulle antakse maha , pannakse märge , kus sa pead ära hüppama . ja sa tulistad edasi , siis tuleb jälle märge , mis annab mõista , et nüüd see laevaämblik viskab oma tulejaama siia , sa hüppad eest ära . seisad ja tulistad , ainuke pinge oli see , et ma saaksin näha , millal see tema elu nagu paar väheneb , see oli kõige pingelisem moment , et saa juba läbi . et siin on palju momente minu jaoks , mis lihtsalt on nii igavad , nii et vastaste võitlused on kohati nii igavad . ja alguses ma tegin selle mängu endale igavaks , kuna ma arvasin , et see on nagu Gears of War cover-based shooter . ja siis ma sain aru , et mäng nagu saab aru , et mina mängin cover'i taga , hakkas mulle granaate loopima . siis ma mõtlesin , okei , jooksen rahva sekka , hakkan lihtsalt julmalt tapma ja siis ma sain aru , aa , õigus , hea , mida rohkem sa tapad , seda rohkem sa saad elu . ehk siis see on nagu tuum . et sa peadki lihtsalt in your face tapma kogu aeg vastaseid , siis su elu kogu aeg naaseb . ja siis mäng muutus minu jaoks palju lõbusamaks . nüüd ma lihtsalt jooksen nagu segane ringi , kasutan oma võimeid , tulistan kõike , mis liigub . kahju , et siin ei ole mingit , esialgu vähemalt ei ole mingit granaadilaadset asja . see on jah võik , jah . aga tõenäoliselt see ongi sellepärast , et sul võimed on . jaa , et hiljem peaksid mingid asjad tulema , et siis kui sa saad seda rare ja legendary loot'i , sa saad hakata moodima oma kõiki relvi  et ma vaatasin ka , et seal on mingi legendary relv , mida sa saad moodida , mis põhimõtteliselt kutsub taevast elektri selle äikese löögi alla vastasele pihta näiteks okay. . Mingid eriti hullud võimed tulevad . see on õnneks mäng , kus sellest nii-öelda loot'ist on sul suht kamakaks . ma müün selle kohe maha või teen tükkideks , et craft ida mingeid asju lihtsalt , et ma panin kohe optionis endale peale ka selle , et kui oma loot'i võtaks automaatselt üles , siis mul oli see , et ma vihkan seda , et ma pean nii käima , otsime taga mingeid asju . hästi naljakas on muidugi see , et ma proovisin eile üksi mängida seda ja kui World Tier 4 ja 5 olid sihuke kolmekesi mängides ikka parajalt sihuke nagu krõbe või noh , sihuke ikka korraliku raskusega , siis üksi oli see fucking lihtne . Ma olin nagu Scale'ib veits imelikult seal lihtsalt . jah , et see scale imine on tõsiselt nagu veider  okei okay, , kui mina mängin World Tier 6-s ja mulle tundub lihtne , et kui ma mängiksin kolme inimesega World Tier 6-s , siis tegelikult oleks ta raskem . Gamer God lihtsalt . me vist proovisime viiega , siis oli juba sihuke päris raske oli see . või oli okay. kuus isegi okay, . Vist panime kuue peale ka ikka korra . jah . et see oli jah , sihuke väga veidralt nagu skaleerib seda raskusastet , aga no selles suhtes , et jah  vasta olla , ma ütlen , et nagu antud hetkel ma ei saa nagu nuriseda , kuna ma ei ole mängu eest otseselt nagu väga midagi välja käinud , et . mina saan , olen välja käinud . see on väga keskpärane shooter , selles mõttes keskpärane , et siin on nii palju mingeid täiesti mõttetud animatsioone ja videoid . oh jaa , see on the best part . sa lähed ukse juurde , sul on silt
et vajuta E-d, et ta läheb siis järgmisese alale. Mm-hmm. Siis tuleb video selle, et kuidas teeb ukse lahti ja siis tuleb loading screen. Jaa, täiesti jabur. See nii jabur, see teebki selle mängu niivõrd fucking fantastiliseks. Sul on kuradi täiesti kasutu fucking cutscene, mis peaks maskeerima loading screeni, aga ta ei tee seda, sest loading screen on kohe seal taga. See on nii fucking Jeff Kiss lihtsalt. Et keegi nägi vaeva teha need animatsioonid ukse avamises. Samamoodi nagu see lava ämblik. Sa lähed lava ämbliku juurde ja sul on video selles, kuidas ta ronib. Laava pääst alla, mida saab skipida. Miks? Lihtsalt, Skart. Miks see seal on? See on hea. See on mõlema korra. Sa võidab laava ämbliku ära ja läheb uuesti tagasi üles. Mul oli see, kui kiiresti ma saan eski vajutada lihtsalt. Mul olis vahepeal eski nuppa, kus pätki minna selle peal. Hmm. Hea, et, see on nii hea. Ja siin on mingid asjad, mis ajavad räiget närvi ja mis nagu sunnivad mind mängu kinni paneme, eriti siis, kui mäng ise läheb nagu katki. Aga kui ma olen selles gameplay loopis sees, siis jaht on mulle tegelikult meeldiv ja kui miski mind ei takista mängima, siis ma nagu mängin ja olen rahul sellega, aga ma ei saaks ikkagi öelda, et oleks mingisugune suurepärane mäng, mis täidab mingisuguse tühimiku minu elus, mida veel tükk aega olnud. Ei, ta kindlasti ta ei olegi selles suhtes, et ma ei tituleeriks seda mängu üldse aasta parimaks mänguks, aga isegi võib-olla top 10 vääriliseks, aga ta on lihtsalt nagu sihuke niivõrd halb mäng, et ta on hea. Ei no, mingi kasu sellest B-movist nagu on ka B-movi sellest stilistikast, et nendel osadel tegelast, eriti sinu tegelasel, kas te mängite mehe või naisega? Naisena. Mehena. Naisena. Ega Girl kas, power. Girl power, yes. Osadel tegelastega, kui nad räägivad oma vahel, on mingi veidel seksuaalne pinge kogu aeg. Et kui ma selle mingi iiva ära pääsin, siis minu tegelana läheb siis rääkima selle iiva. Ja mul oli see, et kas te tirdite praegu? Me kohtusime just hetk tagasi kuskil kuletiste keskel. Ja väga väidu tegelastega on samamoodi, aga ilmselt see ongi see B-movie sükkane kvaliteet, mida nad üritavad saavutada. See on juba isegi demos alguses vaata täitsa, kui sa seal seda esimest nii-öelda tutorial missiooni põhimõtteliselt, et juba seal oli ju see sükke kerge särts oli sees, et... Et jah, ei, seal on, ma ütlen, et see on nagu igate pidi on see nagu nii fun ja sükke samas juustune. Mm-hmm. Aga seda on mängu ütlema, et People Can Fly nagu stuudium, et see mäng on, et kui ma ei teaks, et see stuudio tegi selle mängu, see on praegu õrna aimugi, mis stuudio selle mängu tegi. Mina teaks. No sina võib, jah, minu ajaks seostub see stuudio peamiselt, noh, ongi Gears of War ja siis Bulletstorm. Aga isegi Gears of War esimene ja mida nad tegid esimese ja siis Judgmenti. Ainult Judgment. Nad tegid Windowsi versiooni sellest esimesest osast. Okei, okay, jah. Eest ma ei seostaks seda mitte meilegega. Vanasti mul oli nagu sellest studiust mingi teatud arvamus, et nad loovad teatud kvaliteeti vastavad siis Bulletstormile. Siis nüüd ma ei tea, mis mäng see on. See on suvalise studio tehtud minu silmis. Judgmenti ukse avamiskatsiinid lihtsalt teevad korraliku tagasi tuleku Outridersis. No just. Legacy, it lives on. No, mõtle, kui tore on see, et tüübid istusid kuskil koosolekul, mõtlesid, et okei, meil on uut mängu vaja. Me oleme teinud Gears of War'i, teeks midagi sarnast. Ja siis üks vend tuleb kuskilt, see tõstab käe püsti. Aga ukse animatsioonid võiks ka panna sisse uuesti. Jah, palun. Igatahes Allan korra juba mainis seda, et kuidas meid Outridersist välja visati serverite mahamineku tõttu ja siis tol õhtul lõpuks ometi leidis aset see ajalooline hetk, kui me viisime ellu oma pikaajalise lubaduse ja mängisime koos Sea of Thieves'i. Ja Sten, kas sa tahaksid midagi öelda? Kas sulle meeldis see mäng? Mulle täitsa meeldis jääd, see oli täiesti siuke hea viis lõõgastuda peale seda jauramist, mida me Outridersist tegime. Lihtsalt lähed seikled, jood ennast laevapardal täis, ropsid tekile ja siis jõuad kuskile saarele ja kakled luukeredega ja otsid varandust, just. Aaret. Tassin aare ja varandus koos öelda. Arandus, jah.
ei , jaa , selles suhtes , et ma usun , et sinu vist esimene kogemus oligi see , kui ta välja ju tuli . jaa , minu seni , tolle hetkeni ainus kogemus . just , et siiski mäng on nagu nii palju muutunud , isegi minu jaoks , mida , noh , ma olen ju seda teist nii-öelda rohkem mänginud , et isegi minu jaoks on seal nii palju asju muutunud , et kohe algusest nagu ei osanudki uuesti mängida seda . aga jaa , ei , ta on täpselt sihuke ideaalne mäng , et kus sul ei ole otseselt mingit kuklasse hingavat lugu , kus sa oledki lihtsalt sõpradega , lähed seilad veidi , kaevad varandust või lähed korjad põrsaid ja kanu kuskilt saartelt kokku ja viid neid siis sihtpunktidesse . aga seal on siiamaani alles need skeletid ja mis seal veel on , mis põhivastased üldse olid , ongi skeletid. Teised mängijad ja siis skeletid . just . mis teeb ? no seal on ilmselt mingid siuksed vahemaailmad ka , kus sa saad mingeid nii-öelda reide või asju teha , aga ma ei ole mitte kunagi sellesse otseselt süvenenud . sest vahepeal nad vist isegi lisasid mingeid teisi vastaseid ka , aga ma päris kindel ei ole . noh , ma ütlen , et see mäng on nagu nii palju viimase pooleteise või kahe aastaga muutunud , et peab uurima , jah , ütleme nii , et ainsaks seikluseks see ei jää . tahaks ikka naasta sinna . Näeb jõhkralt äge välja ka , eriti just see vesi ja öine taevas , need on nagu siuksed kaunid . ta on jälle üks sihuke võib-olla nüüdseks veidi alahinnatud mäng äkki või ? sellest ikka aeg-ajalt räägitakse ja kirjutatakse . Et nagu unustuse hõlma ei ole vajunud õnneks . ja ega ei olegi vaja . Täitsa väärt seda , et ta püsiks inimeste teadvuses . jah , ma tegelikult selle Sea of Thieves'iga nüüd oligi see , et see tuletas meelde , et Rare'il on ju tulemas ka see Everwild või mis see oli ? Võib-olla . Et see seda mängu nagu ootaks ka , kuigi siiamaani ei tea , mis teosega täpselt tegemist on , jah . aga mis ta ikka olla saab , third person fantasy maailm ? ei no selles suhtes , et kas ta tuleb sihuke Sea of Thieves'i stiilis nii-öelda multiplayer mäng või on ta üksikkampaaniaga teos . Kinect sportsilik . jaa , seda me ootame kõik . lõpuks ometi ja nad jätkavad selle seeriaga . just . ja meie jätkasime ühtlasi ka Monster Hunter Rise'i mängimist . mina sain lõpuks ometi kaatistega kakelda , eelmine kord ma töllerdasin seal küla peal niisama . Nüüd võtsin need village quest'id ette , käisin seal selles shrine'is ja selles lumekaardil käisin ka natuke madistamas . Ühe korra sain tappa ka mingi selle linnu käest . see mingi urgent quest . See , kes vahepeal mingit sihukest enda nagu ümber need tiivad tõmbab ja . ja sellega oli mul ka esimene nii-öelda surm oli garanteeritud , aga seal ongi see , et see surm on üsna lihtne tulema , kui sa ei jälgi enda eluriba . Aga jah , mul on vist nüüdseks juba jah , neljanda tärni need village quest'id on ja nüüd on juba tunda , et kuidas ta ikkagi astmeliselt läheb kogu aeg raskemaks , aga mitte see , et see raskus ei ole nagu sihuke järsk hüpe , et ta on ikkagi sihuke stabiilselt läheb . et nüüd juba siin ühe kolli mahavõtmisega kulus 33 minutit . kui varasemalt sama ajaga sai kas kaks või kolm seda suurt koletist maha võetud . et jah . see on , hakkab tulema see nii-öelda see 50 minuti piir aina lähemale , mis default'ina peal on . just . aga seal ongi see , et sa peadki nagu õppima seda koletise nii-öelda liikumist , et mis ajal teda rünnata saab ja millal mitte . et see on minu meelest hästi sihuke fun nagu osa sellel Monster Hunteril .
ma ei ole veel siiamaani suutnud süveneda nende erinevate armorite craft imisse ja sellesse süsteemi. Need on nii palju seal kuidagi segaseks jääb see. Ja olgugi, et seal mängus on hästi palju tutorialid, mida ma jätkuvalt nii-öelda eeskujulikult läbi loen ja üritan ennast harida selles mõttes, siis kuidagi ikkagi, neid on ma palju, aga samas nad ei seleta ikkagi kõik ära. Just, no selles suhtes, et olgugi, et ma olen varasemalt Monster Hunterid mänginud, siis on ikkagi mul see nagu küsimus, et täpselt samamoodi on see armori osas, et noh, ma olengi kuskilt Redditist ja YouTubest nüüd uurinud, et ala, et kui mul on need kaks mõõka, et mis armor siis oleks hea kasutada. Aga samas on näiteks ka see, et neid relvi on ju seal lõpuks nii palju, et millist kasutada, et see on siuke jah, et üsna nagu, et tutorialid võiks seletada seda, aga nad ei tee seda. Kas või nagu seletada seda, et milliste koletiste vastu mingi relv või armor oleks nagu parem. Mida sa kasutad muidu? Ma kasutan neid dual blade ja siis ja siis seda mingi Ichuchi armorit või asja, et seda soovitati kasutada. Okei. See dual blade asi tundub nagu suuke hästi mõnus, et on suuke kiire, saad natukene kõditada seda koletist ja siis jälle pekat teha küljalt. Aga seal lihtsalt ongi nagu see probleem, et vaata, kuna nad ikkagi teevad veidi vähem damage'it kui mõni muu relv, et siis jah, pead nagu rohkem lahmima. Aga noh, see on okei. Aga ma pigem mulle meeldibki nagu see, et ma tegelan on kiirem kui see, et sa seal teed selle ühe löögi greatswordiga ära ja siis jälle pead ootama, kui nii ta selle relva ülesse vinnab. Ma mäletan kunagi Dark Soulsi ajal ma katsetasin seda, see on mingi ultra greatsword või mis iganes oot, mis on mingi hiiglaslik massiivne ja mida sa nagu terve pool aastat üle enda õlakerid enne kui selle löögi tehtud saad. See oli tehtav, aga ma ei tea, kes tahaks seda kogu aeg teha. On inimesi. Need paadunud Monster Hunteri fännid kindlasti raudselt nende lemmikrelv. Sest kui sa pihta saad, siis sa teed päris jõhkralt damage'it sellega. Aga ei. Aga väärt mäng. On. Siia nii väga hea ja ma ikka plaanin vähemalt selle village osa läbi teha, pluss tegelikult ikkagi tahaks seda nii-öelda mängu õiget osa ka nautida, milleks on siis multiplayer. Ma igatis kaatsen täpselt samamoodi village osa ära teha, aga kui see on tehtud, siis ma teen selle mängu tokis roheliseks, mis tähendab, et see on läbitud. Siis kõik muu on boonus lihtsalt. Just. Ja viimase asjana katsetasin natukene täna hommikupoolikul neid PlayStation VR mänge, mis Play at Home programmi raames tasuta saadaval on. See on siis Paper Beasts, Moss, Reesi mingi üks osadest ja Astrobot Rescue Mission. Neist kõige parem on muidugi Astrobot Rescue Mission. See on lihvitud, ülimalt hästi lihvitud platformer. Siis me ei tea, mida see VR-seksioon annab nii palju kaas, et sa saad natukene nendes levelites rohkem ringi vaadata ja aegajalt peaga teatud vastastele virutada. Aga üldiselt tea, et tekitas tunde, et äkki ma laen uuesti alla selle PS5 mängu, see mis tasuta kaasa tuli. Astros Playroom, jah, sest see oli see, nagu põhimõtteliselt üks ühele vaata see feel, aga noh, PS5 on ilmselgelt selline teravam. Jah, seda kindlasti. See, mis see Paper Beast, see oli täiesti selline arusaamatu kunstiline jurr. Sellesse ma palju ei süvenenud. Moss on jätkuvalt äge ja see peategelane, see pisike hiiretuduruk Quill, see on hästi nunnu. Sinna ma ka väga ei keskendunud. Ja siis see Res Infinite vist, see on selline muusikaline rail shooter, nagu öeldakse. See oli hästi vinge, aga
siis ma jõudsin mingi bossi kakluseni ja sain surma ja siis ma ei saanud päris täpselt aru. Sest sellepärast, et see ekraan on jõhkralt palju mingit värvilist jura täis konstantselt. See natukene on raske aru saada, kus on vastased ja kus oled sina ja mis üldse sinu ümber toimub. No PSV aga, on üks, aga muidu, jah. Üks miinus see ka, et vaata, kui nad on see tracking ei ole just kõige ideaalsem, et siis teine kord ka see, see võib mõjutada mingi mängu läbimist. No mul praegu seda probleemi ei olnud, nende nelja mängu puhul vist väga ei tohiks ka seda probleemi nii palju olla. Okei. Okay. Vähemalt ei täheldanud. Aga jah, oli siuke mõnus hommik. Ragnar, sul on veel paar mängu. Nägi It Takes Two'st. Ma mainin ära, et ma Tamperit mängisin ka. See tuli ka selle PS, Play at Home asjaga kaasa. Mitte VR-is ei mänginud. Ja see on juhkalt, jah. VR-is ma olen teda mänginud, seal ta on ka väga hea, aga nii saa mängides lihtsalt. Kui sul on head kõlarid kodus, hea pass, vaid jalad passi peale. Ja sa mängid seda, see on visuaalselt nii võimas, et see mäng välja, heliliselt nii võrd äge. Ja ta on nagu selline, me ei peaga rääkima, mis ta on, sa teate või mis ta on. Aga ta loob sellise illusiooni, et sa konstantselt oled justkui sellises Dark Soulsi bossi võitlus ees. Lihtsalt sinu võitlus seisneb selles, et sa vajutad õigete laagitele õigete nuppudele ja libised õigete laagitele õigetes nurkades ja kõik see. Et see on tõeline, nagu, kui keegi pole seda mingi põhjusel mängis, siis nüüd on viimane aeg seda tõesti proovida mängida. Ja kui vähegi võimalik, siis VR-is, et on, ilma on ka tore, aga VR-is on absoluutselt teine tera. Ja see nagu aitab keskenduda sellele, mida sa nagu tegema palju paremini, kui ta on nagu VR-is. Ta on üsna selles suhtes kiire mäng ka, et ta ei aja väga nii-öelda seda okse refleksi tekita VR-iga. Ja ta on üsna andestav ka, et kui sa surma saad, siis ta kohe alustab samas kohas põhimõtteliselt, et sul ei ole sikkus tunne, et itse on jumala pean otsas peale tegema midagi. Mingi checkpointi ei kanna. Jaa, see rää peal mõata mitu seda checkpointi. Vot, aga jah, It Takes Two tegin Venäga koos läbi nüüd. Me oleme seda mänginud kahe nädala jooksul. Oli siis kaks nädalat, mille ta välja tuli. 26 märts tuli välja. Jah, umbes kahe nädala jooksul siis... Peab iga õhtu natukene või iga hommik natukene, sest noh, me oleme kodus praegu, sest igatahes. Siis fantastiline mäng. Kõik kriitikud, kes seda kiidavad, kõik, kes seda taevani taevastesse kõrgusesse viivad, neil on kõigil õigus. See on üks aasta parimates mängudest, mida ma ei saa tegelikult öelda, sest aasta on noor ja ma ei ole kõiki mänginud. Aga üks parimates elamustes senise kolme kuu jooksul kindlasti, juba neljas kuu jooksul. See on sama studio tehtud, kes tegi siis selle A Way Out ma mängisin ka vennaga läbi meeldis, ta oli natukene puine, natuke sugune konarlik oli näha, et see studio, olgugi, et see Josef Fares tegi selle eelmise studioga seda Brothers Tale of Two Sonsi, mis ei olnud co-op, see oli ühe pildi peal pidi mängima. Aga It Takes Two nagu võtab selle, mis tegi A Way Out nagu viib täiesti uuele tasemele. Ta on tohutult interaktiivne, tohutult vaba, tohutult liikuv, tohutult tempokas ja ta on niivõrd unikaalne selle koha pealt, et kui mitut mängusjandri sa saad ühe mängu sisse panna. Ja ma ei tea, kaua me lõpuks kokku mängisime, et ta on 7 chapterit, tal kolmas chapter koosneb 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9, 10, 10 ala peatükist ja meil oli lõpuks sõike tunne, et mille see mäng läbi saab. Aga see on see tunne, et see küsimus tekid sellepärast, et issand jumal, ma ei viitsi enam. See oli see, et lihtsalt ma olin nii üllatunud, et see mäng kogu aeg nagu jätkuvalt annab sulle ainult juurde. Ja meil oli tunne, et issand jumal, et see mäng ei saagi kunagi läbi. See oli tore pigem. Ja ta töötab samal põhimõttel, mis siis A Way Out, et üks inimene ei pea oma mängu. Sa saad kas siis Steamis või siis... PlayStationi peal või siis Xboxi peal, kus iganes, mis platformil siis selle endale mängu osta ja sõber saab siis selle tasuta versiooni enda alla laadida ja saate koos mängida. Enda sõber nii saab mängida ei saa, aga ta saab ainult siis sinuga nagu mängutada, kui sa kutsuta. Ja sellisena täiesti ideaalne, et seal mingi single player süsteemi nagu ei olegi. Ma olen siis tiimis oli ka vahepeal, tal mingi 68 000 mängijat või midagi laadselt, millest siis pool ostsid endale mängu muidugi. Aga noh, populaarsuse mõttes ta on vahepeal ikkagi näha on, et inimestel läheb see korda ja tuli õige laev välja ka. Aga lugu ise selle mõttes väga andekas, et sul on mees ja naine, sul on Mei ja Cody, kes on siis lahku minemas, neil on väike tütar Rose, kes siis kuuleb pealt nende suurt tüli
et nad on valmis lahku minema ja osad siis tüdruk saab aru , et tema on justkui süüdi selles . ja siis tüdrukul on siis muidugi meesnukk ja naisnukk ja siis ta valab nende nukkude peale pisaraid ja siis muidugi muinasjutulise maagia tulemusel mees ja tema ema ja isa siis ärkavad seal nende nukkude üles . ja nüüd nad on sellises miniatuurses , nad on hästi pisikesed nukud , mingid siuksed nukud . miniatuurses maailmas on see siis nagu nende maja aed , pööning , roosituba , mis iganes . mis on siis 100 korda, 100 miljonit korda nagu võimendatud , et seal on erinevad asjad , mis sa kõike teha saad . ja see , ütleme mingi 75% põhineb teie koostööl . seal on väga palju segmente , kus ei ole vaja otseselt koostööd , aga seal on nagu kriitilised momendid , kus sa ainult pead omavahel koostööd tegema , et üle saada . ta ei ole raske . siin ei ole selles mõttes väga palju nuputamist , et võib-olla esialgu mõtled mingi mõned minutid , mis sa otseselt tegema pead . aga ta ei ürita sinu nagu tempot aeglustada sellega , et näe , mõtle nüüd , pane oma hallid ajurakud tööle . pigem ta hoiab kogu aeg tempot sellega , et sa ei jää liiga kauaks ühe mõistetuse juurde , sest mõistetusi on väga palju . ja sellega see on nagu mäng minu silmis nagu võidabki mängi enda poole , et sa kogu aeg visatakse sulle uued ülesanded ette , uued seiklused ette , uued keskkonnad ette . sa saad aru , ühel hetkel ma elu sees ei oodanud , et ma jõuan sellesse momenti , et ma lendan lennukiga puu sees . ja siis minu vend on samal ajal lennuki peal , tiibade peal ja võitleb seal ühe olendiga . ja see muutub Tekkeni stiiliks võitlusareeniks , kus sa võitled nagu külgvaates Tekkenis . samamoodi ta muutub ühel hetkel shooteriks , kus sa tulistad erilasi . siis ta muutub ühel hetkel Mario kartiks . ja sõna otseses mõttes sinna vihjed Mario kartile ka , kus ühel hetkel su peategelane isegi ütleb , et it's a me , Mario . ja sul on sõna otseses mõttes level , mis näeb välja nagu Rainbow Road , infinite loop of Rainbow Road . ja seal on nii palju üllatavaid momente , et ma ei suuda neid kõiki ette nagu loetleda ka . sa saad lennata , sa saad autoga sõita , sa saad , ma ei tea , ma ei tea kõike ära spoil ida , aga erinevate loomade seljas ratsutada . Näiteks üks näide on ämblik , mis oli kõige lahedam asi üldse , mida ämblik teeb , ta saab igale poole ronida . et see lihtsalt , see on uskumatu , kuidas see mäng jäi ainult üllatama konstantselt . et kohe , kui sa mõtlesid , et see oli kindlasti mängu kõrgelt , siis tuli järgmine moment , ma saan nüüd ujuda . ma saan nüüd jää peal uisutada . igas levelis on mingisugune 3-4 minigeimi ka . kõik levelid on nagu haige detailsusega loodud . puhtalt selleks , et sa saaksid seal ringi jalutada , vaadata , mis seal on . tegelikult sa võiksid kohe minna looga edasi , teha oma põhiasja . aga sa käid seal konstantselt ringi ja vaatad , mismoodi maailm on viimse detailini loodud . mingid NPC-d kõnnivad mööda , vaatavad sulle otsa . saad nende peal hüpata . sa nagu mingid minilood ja story'd on sinna sisse nagu õmmeldud niivõrd täpselt ja detailselt , et mul on kahju neist , kes jooksevad selles keskkonnas kohe mööda . et seal oligi mingi snow globe , mis on see lume gloobus nii-öelda , laste mänguasi põhimõtteliselt raputad ja lumi raputab seal sees . olime selle miniatuurses keskkonnas nii-öelda sees . ja see nägi välja nagu mingi talvevõlumaa , kus ma sain mingit tüüpi lihtsalt lükata kelgu peal näiteks ja kelgutada sai ka , mis oli kõige vapustav osa  ühesõnaga , ma ei jõua nagu ära kiita , et see Joseph Fares , ta võis tunduda nagu ilge douchebag pärast seda , kui ta seal Game Awardsile ütles , et fuck the Oscars . aga tal on veits õigus seda öelda ka , sest ta on hakkama saanud , tema stuudio on hakkama saanud suurepärase videomänguga . see on , et ma mängiksin hea meelega uuesti , pärast tuleb kõiki chapter'id eraldi valida , minimänge eraldi valida . et lihtsalt tehke endale teine ja mängige seda kaaslasega , see on lihtsalt niivõrd üle võlli seiklus . ja väga ilus ja liigutav , ta on vist romantiline komöödia , nagu mängureis ise nimetab ka . et ja kindlasti soovitan ja mängige . No selge . Cool . ja meil läks vist mingi 15 tundi , ma ei tea , see PlayStation 4 on loll ja rumal , sest ma siiamaani ei saa teada , kui palju ma lihtsalt ühte mängu olen mänginud . ainult siis , kui ühes mängus on see reaalselt kirjas kuskilt see counter  vot , aga siis olen mänginud sõltuvuses sellisest mängust nagu Torf Romantic , mis on Steamis praegu early access'is , maksab mingi 9 eurot , mis põhimõtteliselt on lihtsalt hästi rahulik strateegia mõistetusmäng , kus ju ainuke ülesanne on erinevaid taile , ma ei tea , kas need tailid on eesti keeles , need jupikesi omavahel nagu pusle mõttes kokku panna . Pusle põhimõte siin antud juhul kehtib sellepärast , et näiteks sa pead teatud arv metsi omavahel kokku panema , teatud arv järvi või siis jõgesid või raudteesid või majakesi või põlde , eriti just põlde omavahel kokku panema , et ta näitab ka , mitu põldu peab olema , siis sa saad punkte juurde . sellepärast , et sul on mängu alguses mingisugune 50 taili , mida sa saad kasutada .
kui sa täidad mini ülesandeid, eks siis sa paned õige arv nagu metsi, mis igas asju kokku, sa saad taile juurde. Ja kui need kõik otsa saavad, siis on game over. Sinu eesmärk on teha võimalikult suur maa-ala, võimalikult paljude metsade, järvede, jõgede, raute, põldudega, et sa jõuaksid võimalikult kõrgel nagu mingi 100 000 punktini näiteks. Mm-hmm. Mina ei ole ilmselgelt selles mängus hea, sest ma olen jõudnud mingi 5000 punktini maksimum. Eks ma üritan vaikselt ja üritan mängust aru saada, et nad arendavad seda ka päris korralikult ja vahepeal uuendise teinud. Ja on täpselt selline taustamäng, et sa lihtsalt paned suure ekraani peal paned kõrvalt tööle tegelikult muud asjadega ja sa mängid seda. See on selline ülimalt rahulik ajaviite mäng, mida on väga raske kinni panna. Tore muusika on ka taustal, mingi lehm muutab kuskil, mingi kana kobiseb kuskil ja hästi nunnu ja tore. Hästi lihtne muidugi, aga nagu öeldakse, lihtsuses antud juhul peitub väga suur võlu ja selles mängus on väga suur võlu olemas. Ma olen 10 tundi umbes mänginud, mul üks sõber on ka täiesti, kes soovitas seda mulle. Täiesti sõltuvuses, ma vahepeal vaatasin ka, et on just koskine 4 tundi ja 7 tundi mängub sees vahepeal. Tiimselt mängib öösel ka, lihtsalt taustale on jäänud. Aga hetkel ta on 9 eurot, nii et soovitan. Mina olen temast üsna sellas. Ütleme nii, et kui ma olen mõnikord õhtul mõelnud, et ma vaatan filmist, ma jään kogamata seda mängima, siis ma vaatan kelle mingi 1 või 30, kus magam jääb hoopis mitte seda mängi. What? No nii. Minu mängud. Cool, need olid mängud sel nädalal enne veel, kui uudiste juurde liigume, siis YouTube'is on olemas selline tore nupuke nagu Join. Sellele vajutate saate toetada meie tegemist ning ligipääsu mustale materjalile. Nuppul on vajutanud juba Kadri, Mihkel ja Heiki. Aitäh teile! Aitäh! Level1.ee, sealt võite leida natukene pildimaterjali. Vahepeal oli 1. aprill. Mm-hmm. Ja siis olenisti naljana tahtis Andri teha OnlyFansi konto. Mm-hmm. Tegi mingid tootefotosid. Kus on mustpesu? Ta tegi mingid tootefotosid nii-öelda sellised, kuidas mõtlen, sensuaalseid tootefotosid. Mm-hmm. Aga kuna need ei läinud kasutusse, siis mõtlesime, et või noh, tema mõtlesin, et tahaks nagu neid ikkagi jagada, et siis ta oli nagu selle pildimaterjali väga rahul. Ja just nagu need olemused õttes mõtleski, et teeks lihtsalt OnlyFansi konto. Mm-hmm. Nii-öelda nalja mõttes. Aga kuna see protsess osutus äärmiselt keeruliseks, eriti kui sa nagu üks inimene tahab selle konto teha, pilistab kedagi teist ja samal ajal nagu ühendad veel kontod, mis põhimõtteliselt on mingi portaali omad, siis läheb mingi hästi keeruliseks. Asso. Ja, aga ühe sõnaga lõppes sa sellega, et 2. aprillil pani ta nii. Et saate teada, mida täpselt piltil kujutatud on. Ja siis tuli Discordi stop sisse, nii et ma ei tea üldse, mis sa rääkisid. Okei. Okay. See on halb. Ma saime aru, et poolpallijad vaatame pilte ka, et see konto on veel jätkuvalt ju olemas, eks? On. Konto minu mõelest, et ta ei ole nagu aktiveeritud või mingi case sellega on, et nagu user is inactive, sest sa ei saa nagu seda lõpuni viia, sest see protsess on niivõrd nagu tegelikult suhteliselt keeruline. Uh-huh. See on selleks, et vaata, et keegi teine ei hakkaks sinu pilte näiteks üles panema mingi sellist. Et siis ta nagu meelega selliseks keeruliseks tehtud. Ühesõnaga mingi level1.ee, seal on pilte. Ja lisaks on siis ka filmipodcast 4 tundi piina teine episood juba üleval. Homme ilmub kolmas. Mina, Ragnar ja Rainer vaatame Zack Snyderi 4 tunnist Justice League ja räägime sellest ka tunni kaupa. Sest keegi peab seda ju tegema. Keegi peab seda tegema, ja ilma ei saa. YouTube.com/level1ee jätkuvalt leidub seal Hitman 3 videoid ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmavad. Say No More PC Switch iOS aprill 9. Demon's Skin PC peale 13. aprillil. Forgotten Fields PC peale 14. aprillil. Ning Ashwalkers PC peale. Godstrike PC ja Switchi peale. Shadowman Remastered PC peale ning Saga Frontier Remastered PC, PlayStation 4, Switch, iOS, Android, kõik 15. aprillil.
ma võin seda rahuga öelda , et nendest mängudest ütles mulle midagi mitte ükski . okei okay. , ma olen Saagast kuulnud , aga . Saaga Frontier oli see Square Enixi sihuke Final Fantasy stiilis mäng , eks . Mida , something , something anime . Aga teised on jah , suht siuksed , ei ütle mitte midagi . See kirjeldabki tegelikult tänavust aastat ka , et enamus mängud on siuksed . ja , aga vaat see ongi see , nagu eelmisel aastal meil ju tuli see Cloudpunk välja , et . ja , ma ootan . et sa tegelikult ei tea võib-olla sealt nimistust , mõni mäng on lihtsalt jõhkralt hea . ei muidugi , no seda aastat ei saa veel maha teha , et siin on noh , mingid . Resident Evilid tulemas ja mis iganes . no ma vaatasin , et mai ja juulikuu näiteks on üsna siuksed tihedad , kus on . noh , ongi Resident Evil , siis on see . Deathloop . no see muidugi see hetkel nagu ei huvita , sest mul ei ole seda , mille peal mängida . aga siis on noh , veel see Switchi peale tuleb ju see Shin Megami Tensei 3  vist oli Remaster see ja noh . Back for Blood peaks välja tulema veel ja . ei , Back for Blood lükati edasi uude aastasse , ei või ? juba lükati või ? jaa , mingid tagasi juurde , see on nagu juba vana uudis . no siis juulis peaks olema veel see Zelda HD Remaster ja , et noh , neid mänge ikka on . ei , vabandust , oktoobrisse lihtsalt . vähemalt esialgu , ja seegi . no oktoobrist on hea lükata uude aastasse , siis see ei mõju enam nii pikalt . Aga mängud , mis peaksid vist sel aastal ilmuma , kui ma õigesti mäletan . 6 Days in Fallujah , see tegelikult , see treiler ilmus mõnda aega tagasi juba mingi , oleks pidanud rääkima sellest eelmisel nädalal . Aga me olime kahekesti ainult ja siis ma unustasin ära ka  aga igatahes see on siis see controversial , vastuoluline sõjamäng Iraagi sõjast , selle kõige verisemast lahingust . ja mida on siis süüdistatud muidugi , kuidas ma ütlen , propagandas . et ja see oli ka see mäng , kus arendajad ütlesid , et ei , see ei ole poliitiline ja siis kuu aega hiljem ütlesid , et seda ja poliitikat on võimatu lahutada . ja siis nad tahtsid veel rääkida võimalikult tõetruu loo kõigest sellest , mis selle lahingu ajal juhtus . ja siis näidati seda gameplay videot , esiteks see nägi välja nagu Call of Duty . teiseks nad räägivad tõetruu loo kasutades suvaliselt genereeritud leveleid . just , kus iga see kord , kui sa hakkad mängima , et siis on nagu erinev , et . ma sain aru , et selles suhtes see point on nagu see , mis seal nagu treileris seletati , et sõdurid ütlesid ka , et noh , et iga ruum oli nagu . Sihuke uus landscape ja see , aga kui sa tahad nagu toimunud sündmusest  tõetruud mängu teha , siis sul on tõetruud kaardid ja need asjad olemas , et . see on nii mental , see on nii naljakas . süsteemi kasutame , mis loob seda kõik uuesti kogu aeg . Ei no iseenesest , kui sa võtad nüüd selle , et sa shooter'ile lihtsalt teed siukse nagu suvaliselt genereeritud kaardi , see on lahe . aga kui sa nagu ütled , et see on tõetruu ja see on toimunud sündmuse põhjal  jah , ja sa kasutad treileris veel reaalselt Fallujah lahingus olnud inimesi , kes räägivad oma kogemusest . siis ma ei tea , kasuta neid kogemusi , tee siis seda mängu . mitte ütle mulle , et iga kord , kui sa sured , on keskkond teistsugune . kuigi ma saan sellest mõttest neil aru . et keskkond on võõras nii või naa ja oli võõras ka nende jaoks . mistõttu , kui sa sinna linna sisened iga kord uuesti , siis pinge kuskile ei kao ja teadmatus kuskile ei kao  et selles mõttes ideest ma saan aru , miks nad seda teevad , lihtsalt see ei kõla just väga hästi , kui me räägime ajaloolisest sündmusest . no ta ei lähe jah , väga , väga hästi nagu ei fit'i kokku .
see nagu see idee tõesti, aga lihtsalt võtke suvaline, nagu mõelge mingi sõda välja. Spec Ops The Line oli ka mingi täiesti fiktiivne asi ja ta lubas nagu see, lubas ju niivõrd vabalt võtta asju. Tehke täpselt sama teema, mingi täiesti suvaline sõda kuskil suvalises linnas. Te ei pea olema mingid sellest taaka ka seljas kohe nagu praegu sellel mängul on. No just. No jah, et sa võtad just selle lahingu aastas 2004 ja Iraagi sõja mingi suurim lahing üldse. Ja ma hakkas lugema selle mängu kohta, et esialgu tuli hoopis teine stuudio ja Konami pidi välja andma. Siis stuudio läks pankrotti, Konami keeldus seda üldse välja andmast. Ja siis tuli uus stuudio, mis kohaseb siis Halo ja Destiny endiselt arendajates, kes annavad siis mängu aastat teispoole selja. Ja reklaamivad seda, okei, see mõttes on tore, et on dokumentaalne, noh, shooterist seda on nagu palju nimetada, kuigi see on shootid seal. Dokumentaalne sõja mäng selles mõttes ja kui nad kasutavad ka reaalselt Fallujahs osalenud sõdurite tunnistusi, kogemusi, mälestusi, gameplays kuidagi moodi nagu siin oli selles traileris, siis see mäng muutuks tänu sellele milleski enamaks kui see, et ma olen lihtsalt ise uuesti genereeruvas keskkonnas tunnistamas Iraklast. Ja õnneks ta nagu ei tundunud väga siuke Call of Duty stiilis ka, et jooksed lihtsalt peale, et seal ei, isenest nagu gameplay tundus lahe. Seal peaks olema mingit taktikalist elemente, aga see, mida seal videos näidati, vähemalt senimaani, oli küll nagu siuke õhkõrn puuks põhimõtteliselt lihtsalt taktikalisem mõttes, et kui sa tahad mingit head taktikat, ma ei tea, mängis VAT4, see on nagu toona aastaid tagasi, ma arvan, et see oli ka vähemalt esial, kui tundub, et see oli ka kõrgemal tasemel, kui see Fallujah. No, isegi SWAT 3 oli juba väga kõva taktikaga, plus siis veel mis iganes see Rainbow Six ja siuksed asjad, et No siin on igasuguseid squad vahepeal olnud ja see üks teine mäng ka meil on massi ennast vähem mängis. Siin Rami Ismail vist kommenteeris ka seda trailerit ja siis ta nagu tegi maha seda ja viitas nendele propaganda momentidele ja kuidas natukene seda silutakse seda reaalsust tegelikult nagu see on nagu nii ena, eks näis, vaatame mis sellest saab. Kas vaatame seda ka, mis Resident Evilis saab? Ma arvan, et siis kui Resident Evil Village välja tuleb, siis me vaatame hästi palju Lady Dimitrescut. Mitte, et me juba praegu oleks seda vähe näinud. Jah, aga siis näeb veel rohkem. Hiljuti avaldati PlayStation 4 Pro peal jooksev gameplay video. See Ethan kuskil mingites veristes katakombides mingite tüüpidega võitleb, kes iganes mängis seda tulistas väga palju mööda, aga ma I can relate to that, sellepärast, et ma usun, et kui mina hakkan mängima seda, siis ma tulistan ka mööda teatud põhjustel. Ei, ma olen, see on nüüd loomulik reaktsioon, et ma olen juba harjunud, ma mängin see hundi veel 7. Kas seda uuesti mängi iga kord ehmutas? Ma just siis seda. Ja siis see video lõppes sellega, et Ethan oli kuskil Lady Dimitrescu akna taga ja Dimitrescu rääkis kellegi, kes iganes Mother Miranda või mis, kes see oli. Miranda, jah. Ja siis viskas enda peegli nahui. Ja see oli lahe, et ta nagu näitas mingit konflikti ka, mis on selle Dimitrescu ja siis Miranda vahel, et Miranda peaks olema nagu tema mingi boss, kes ütleb, et mingi festivities, mingi festival on tulemas, et see on hästi oluline. Ilmselgelt see siis noorem võib-olla siis või siis kuidagi vastumeelsem vanade traditsioonidele on siis see Dimitrescu. Aga internet kohe plahvatas selle pärast, et nad said parema vaate, parema screenshoti võimaluse, parema meemigeneraatori, mis puudutab Dimitrescu tagumikku. Enam artiklid, mis mina olen näinud, kõik ütlevad, jah, et issand jumal, lukete tähes, et ning. Ja siis ühtlasi saime ka teada, et sellel on, või noh, ma ei tea, ma ei mäleta, kas seda on varem räägitud, aga see, et sellel on fotomood. Jah, see on selles gameplays nagu isegi näha. Ja see on väga oluline, eriti just Lady Dimitrescu puhul. Ja kuskil oli ka artiklid, vist jällegi IGN või kes iganes Kotaku, et Capcom loodame, et olete valmis selleks, et olete siia mängu pannud fotomoodi.
see Eurogameri oma, et I hope you know what you're about to unleash with Resident Evil Village's photo mode. Jah, et see... Aga ma ei saa aru, aga noh, okei. Mingit tõmmid hakkab seda mängu moodima kohe kindlasti ja siis... No, nude mode on kohe kindlasti esimene, mis sinna mängu tuleb. Ma arvan, et üks asi, mis kindlasti ilmavalgust näeb, on see, et Lady Dimitrescu mudel pannakse Resident Evil 2. Yeah. Ja siis Lady Dimitrescu ajaks sind tagad kogu aeg. Mm-hmm. Siis sul oleks vastakad tunded. Mm-hmm. See on see, et miks ma jooksen? Kas ma ikka... Ajan oppu seda taga. Ma ikka tahan põgeneda. Okei, okay, Gameplay nägi väga Resident Evil 7 välja. Olge ma osad, siin ta ei olnud väga süsteemide poolest erinev. Sa endiselt tulistad, endiselt laed, pane kuule, siis vastased langevad, tõusad uuesti üles. See V-element oli tore, et nad kaovad V-el ära, et sa ei pane nagu tähele, kas ta on surnud või mitte, et sa pead ootama veids. Aga samas, ei, sa tead, kui nad surnud, sellepärast, et igakord tekis see nooleke, mis näitsid, et sul on vaja mingit asju üles korrata. Õigus, jah, videogame. Et jah, see segment oli nagu tore, aga imelik, et nad on neid combat segmente nagu nii vähe näidanud veel. Et mäng on üsna pea tegelikult välja tulemas. Kuu aja pärast umbes, jah. No täpselt. Et aga... Saaks siis demo ka tulema? Mm-hmm. Õigus, jah. PlayStation 4 pole see demo veel tulnud, jah. No nüüd peaks kõigile tulema. Jah, kõigile. Mitte okay, meide. Okei, seda mängin uuesti. Mm-hmm. Okei, okay, mina olen... Ootan siiratuda, sest 7 oli hea ja see, et on teevad mõnes mõttes nagu more of the same ei ole antud juhul mitte kuidagi halb. Mm. Ei, milleks selles suhtes, et isegi ju Resident Evil 2 ja 3 nagu remake oli põhimõtteliselt sama ülesehitusega. Ja noh, see on zombi mäng. Või noh, tegelikult, kas on? No nüüd seks on ta pigem horror survival mäng või noh, ta on ilmselt kogu aeg olnud, aga... Tähtiste mäng. Jah, et nüüd meil on hiigel naised, kes on siis vampiirid. Meil tulevad siis zombilaadsed vennad, kes on siis need suvalised grunti, keda sa tapavad tõenäoliselt, nii nagu olid 7 olid need molded people. Ja siis meil tulevad, ma saan aru, et libavindid ja mingid suured vanamehed ja mingid sellised asjad. Mm-hmm. Ma ootan väga, et ma seda selle mängu ajal tekiks see tunne, et ma ei taha enam edasi mängida. Jep. Rääkides asjadest, mis on natukene õudsed, siis Alan Wake... Ja nüüd räägitakse, et eelmisel aastal Remedy Entertainment ja Epic Games lõid käed, et Epicust saab siis Remedy kahe mängu väljaandja. Mm-hmm. Ja nüüd räägitakse, et üheks selleks mänguks võib olla Alan Wake 2. Mis poleks paha? See ei oleks üldse paha, jah. Kui Alan Wake 2 on vähegi sama hea kui esimene Alan Wake, aga kasutab kõike seda, mida... Remedy on vahepeal õppinud siin kontrolli ja Quantum Breakiga, siis see ei saa mitte kuidagi olla pettumus. Mm-hmm. Mm-hmm. Viimane aega tegelikult. No, nii kuni kontrollis on juba ette näidatud, et see kontrolli maailm on põhimõtteliselt... Noh, kontroll on põhimõtteliselt nagu Bioshock Infinite oli Bioshockile. Ja ta loob erinevad maailmad, kuhu siis ära võik maub sisse, ütleme nii. Põhimõtteliselt küll. Ja me kõik nagu ootame tänu kontrollile ära võiki seda enam. Ja. Peaks esimest uuesti jälle mängima? Jah, ta on mul Steamist tasuta saadud, siis ta on mul Epicust tasuta saadud. Mm. Ja iga pool tasuta mul. Aga jah, ma mängisin seda viimati vist tuli 360 esimesena. Arvutaja tuli ta 2002, siis ma mängisin 2012 esimest korda seda. Ja siis ma mängisin seda mingi vana justu arvuti peal. Et kui seal lõpupoole läks asi väga visuaalselt võimsaks, siis mul mäletan FPS oli üks või midagi. Et nüüd ma saan esimest korda mängida niimoodi, et ta ei ole mingi FPS üks või. Jah. Mis veel? Vahepeal vahetus ju kuu ja sellega seoses kadusid müügist erinevad Super Mario mängud. Ja noh, üldse mängid. Me ei ole mängitavad teatud mängud ka, nagu näiteks Super Mario 35, aga... Isegi Fire Emblem.
isegi see Fire Emblem jah , mis iganes see oli . No põhimõtteliselt Jaapani see Fire Emblem 1 siis NES-i peal , mis kunagi oli , aga mis ilmus ainult Jaapanis . Ja siis eelmise aasta mingi teises osas toodi see Switchi peale mingiks hetkeks . Super Mario 3D All-Stars kogumik on ka nüüd digitaalselt maha võetud , füüsilise koopiaid on veel nagu poes leidaval ehk siis täiesti ilma ei ole te veel jäänud sellest , aga et miks Nintendo nii teeb , siis vastus on raha . Ma mõtlen nagu seda , et kas see tõsiselt nagu õigustas siis majanduslikult ennast ära , et see , kas see nagu müüginumbrid siis tõusid nii lakke sellega ? Mitte müüginumbrid , aga et Nintendo vaatas andmete järgi , et mida aeg edasi , siis seda vähem nagu seda ostetakse , on ju . Ja ju siis nagu see tasakaalustab seda , et kui sul on mingi limiteeritud ajaaken , siis nagu see kõver on jätkuvalt nagu nii-öelda kõrgel . Te ei vaju ära . ärilise mõttes on see täiesti mõistetav . Muus mõttes mitte . No ütleme niimoodi , et samas füüsilisi koopiaid , ma usun , et toodeti nii palju , et sa saad seda võib-olla ka veel aasta hiljem kuskilt Euronixi poeletilt osta , et . Täitsa võimalik , jah . Kuskil internetis juba müüakse seda lolli summa eest muidugi , aga . eBay's on vist kuni mingi paari tuhande dollarini on need hinnad läinud , et andke andeks , see mäng ei ole nii limiteeritud , et sa seda ei saa . Jah . Ma usun , et tulevikus , tulevikus neid järelturu mänge on päris palju . iseasi , mis selle hind on . Sest koroona on tekitanud üldse väga siukse huvitava hinnapoliitikaga eBay's . Et isegi Game Boy Advanced või mis iganes , Advanced . ja siis Sega Mega Drive'i kassetid ja kõik , et nendel on nagu lihtsalt nii ulmelised hinnad tekkinud . et kui sa enne said selle Game Boy Advance'i , said noh , ütleme , et 30-40 euroga said vabalt kätte siukse aktsepteeritavas olukorras , siis nüüd sa saad mingi käki , saad võib-olla heal juhul 70-80 euroga . ja sealt edasi . Saate alguses rääkisime sellest , kui hea on Gamepass , mitmes kontekstis isegi oleme rääkinud sellest ja nüüd on veel üks mäng , mis sinna esimesena on jõudmas ja see on parasemalt pikaaegne PlayStationi eksklusiiv , MLB The Show 21 . naljakas . aga ikkagi . lihtsalt naljakas . see on siis pesavall . pesavalli mäng , jah . just . aga see on lihtsalt , et see on nagu nii palju aastaid , see on PlayStation stuudios ja oma , et väidetavalt on see nagu MLB poolne teema , et see Gamepass jõuab kuskil räägiti . et mitte nagu PlayStation stuudios ja enda nagu teemaga , aga see on ikkagi naljakas . ma kujutan ette ja , et ega Disney vabatahtlikult seda ilmselt sinna ei annaks . aga noh , eks nad teevad koostööd MLB-ga ja üldse imestada , et nad peavad alla vanduma , et soovivad . seda küll . ja , ei no miks mitte . Gamepassist veel siis . väga ebavõitav mäng olevat küll . Noh jah , kui ei tea seda sporti , tänasest siis , ehk siis podcast'i väljatulemise päeval . Tänasest alates on GTA 5 jälle Gamepassis . tooli peal . GTA 5 on mul tasuta Epicus , kunagi ostetud , siis sinna Rockstari , mis iganes nimetus see asja . Steamis vist . see on kunagi vist mingi 12 eurtsi eest selle . jah , et kõik , kes pole enam kuidagi saanud seda GTA 5-e , siis ma üldse ei imesta , et miks see on igal pool olnud tasuta juba . no mängijaskond . aga see ei loe . Tõsi, tõsi. See nagu pidevalt ostetakse juurde seda , nii et ega see tegelikult ei mõjuta . oota , kas GTA 5 juba sai uuenduse PlayStation 5 peale neile ? ei ole saanud veel . ei . tuleb veel , okei . jah .
mis on tore , vanasti on kõigi mängija , nüüd nad teevad ühte mängu uuesti , uuesti , uuesti . Nagu kunagi ütlesime , siis lõpetage GTA 5 ostmine . Ja üks asi veel , mis tuleb , on The Witcheri teine hooaeg Netflixis . Ja sel aastal . jah , mõtted said läbi koroona ajal , et siin filmisid igal pool pooles ja nii edasi . Ilmselt ta tuleb detsembris , loodetavasti , eelmine kord see hooaeg algas ka detsembris . Nii lahe , et peab mingi ainult ühe aasta ootama , tuleb juba . ja siis see nüüd on jah , siis Blood of Elmsi põhjal tehtud , ma raamatut näen ka siin . selle ma lugesin läbi . ja eks siis ta on jah , algupärased lood , mis on täis neid samu elemente , mida me mängudes juba teame . et mina olen väga erutatud ja ootan , mis sellest välja tuleb , et nad on uued näitlejad kõik välja valinud juba . ikka teinud seda diversity cast'i , mis mind üldse ei häiri , et kui roll on , no näitleja on hea , siis nagu täiesti ükskõik , mis naha värvis inimene on . sest ega raamatus , noh , ei öelda tegelikult , kui sa loed Witcheri raamatut , sul ei ole seda hetke , et Sapkowski kirjutab , jaa , valge mees tuleb vastu . ta ei ütle välja , et mis naha värvis on . seal mingi teema , kes see oli mustanahaline seal ? Uuest cast'ist , et ma vaatan . Sa mõtled , esimeses hooajas oli , muudeti see üks naidadest muudeti mustanahaliseks või tumeda nahalise maks ja siis osad inimesed internetis olid kuidagi pettunud . Jennifer mõtled või ? Jennifer oli mustanahaline , oli küll jah . ja siis osad inimesed olid kuidagi pettunud , et issand jumal , näe , mida Netflix teeb . Ülisuva , nagu tõsi . nojah , täpselt  aga ei , tundub äge , esimene aeg mulle väga meeldis , ma olen seda uuesti . üldse imestaks , kui mõni arvab , et Witcheri sari on tehtud mängu põhjal . Seda arvatakse väga palju , ma usun . ei , Jennifer ei tehtud mustanahaliseks , tehti see . no Jennifer ikkagi vist oli ka veits tumedama nahaga . mitte eriti , mis see tehti , see teine , noh . mis ? noh , see  keerati sõbranna , noh . Tal on neid palju . God damn it . punaste juustega , noh , kes oli Vikeri kolmes . kas ma olen mute'i peal või , tere , ma mingi pool tundi tagasi juba ütlesin sulle tris . ei , sul jah , vahepeal , kui sa midagi nagu , kui me samal ajal nagu räägime mõnikord , siis mingil hetkel läheb asi veits kaduma , seda ma kohati ei kuulnud jah . aga jah , Triss oli mustanahaline , siis see tekitas inimestes probleeme . aga see on ju täiesti ükskõik ja suva tegelikult , sest esimene hooaeg oli hea , vaatamata sellele , et mida öeldi selle narratiivi esituse kohta . ma ei tea , mulle täitsa meeldis , päris lahe oli . algul oli küll sihuke , et veits nagu see ajaliin nagu mul ei jooksnud kokku päris , aga lõpuks sain aru . isegi mul , kes ma olin asju lugenud , mul oli , tekkis nii palju segadust , et mis siin toimub ja ühel hetkel , kui see ajaliin kokku jooksis , oli see , et aa , issand jumal . see oli 100 aastat tagasi , see oli umbes sama vähem , see oli 5 aastat tagasi . nüüd ma saan kõigest aru , aga see lõi omaette siukse huvitava siukse pöörde , mis ei tohiks tegelikult tavanarratiivis pööre olla . see nagu pigem töötas selle kasuks . Vot siis . Siuksed lood , just avatasin , Death Stranding did very well on PC , earning 27 million . Nice , mina olen üks neist , kes ostis selle ja olen väga rahul oma eluga . tubli . Cool . peaks sellest tegema . see on tore . aga jah , need olid uudised sel nädalal . jah , aga Vaba Mikker , kuidas siis Monster Hunterile meeldis ? Rämps , absoluutne , totaalne garbage ja siis kui ta natuke alguses oli selline meeltlahutav rämps , et ta nagu võiks olla nii halb , et on hea , siis järgmised mingi pool tundi , 45 minutit lihtsalt kondasid kõrbes . nagu sul on nagu ikka piisavalt palju raha , et teha midagi põnevat , aga ei , sa oled lihtsalt kõrbes . jah  üldse see nagu plot vist ka see , et sa nagu , et sa oled nagu meie nii-öelda universumis ja siis sa teleporteerud Monster Hunteri nagu sinna maailma , et see oli . täiesti tarbetu .
täiesti nagu vaata , why , miks , miks nagu ? see oli . ole kohe seal . vaataja jaoks oleks , oli see vist tema arvates , Paul V.S. Anderson arvates kuidagi parem või mugavam , arusaadavam . kui see , et sa pead tutvustama nagu fantaasiamaailma . sa ei pea mitte midagi tutvustama seal , lihtsalt nagu tee see fucking Monster Hunteri maailmas ja sul on kõik , sest ausalt öeldes nagu . Kes see näitleja oli , kes seda kuradi Chieftaini seal mängis Monster Hunteri maailmas ? see , vaata see suur halli peaga vanamees . Ron Perlman . jah , et see , et kui ta seal nagu sihuke parukas veits nagu sassis kaadri silmas , siis ma olin küll nagu sihuke , et nagu palun . nii halb ei saa olla , et tüüp kuskilt jooma pealt tuli , et teeme filmi ja no davai . nojah , ega tal väga suur roll õnneks filmis ei olnud ka , et noh , millal oli nagu okei , aga noh . ei , absoluutne garbage , rämps totaalne , olematu . oli näha , et mille enam ei jaksa väga oma mehe filmides niimoodi ringi lammendada ja . kuule , sa oled vist mingi vähemalt 6 osa mingit sitta Resident Evilit teinud , siis kaua võib nagu . see , kus nad hakkasid seal alguses seal kuradi autos laulma , see oli kõige kohutavam asi üldse , nagu millal üldse ei pea viise ka ja mingi monotoonset . tahan koju . mina vaatasin seda filmi üldse kinos , siis kui ta meil jaanuaris kinno jõudis . et see Hiina lavi oli välja võetud . ma loodan , et sul töökoht maksis selle pileti kinni . ja muidugi . miks sa peaks töökoht mulle selle pileti kinni maksma ? no mis iganes sa teed oma kino asju . ja troobd . jah , kino arvutuse programmi juurde peaks minema tasuta , Monster Hunterit vaatama . ei , seda asja ei ole  ja ta oli kinoelamusel nagu tore , et siin selles mõttes , et nagu action'it nagu jagus , kollid nägid head välja . aga lihtsalt , et kui Resident Evil'i filmide puhul Paul V. Anderson vähemalt üritas midagigi nagu looga kuidagi midagi huvitavat teha , siis siin ta oli lihtsalt täiesti nagu bare bones , nagu paljad lood selle koha pealt , et mis see sündmustik olla võiks . ja esialgu siis , kui hakkas kaklema selle Tony A-ga , minu arust see kaklus oli nii pikk ja mõttetu , miks ta üldse kakles ja miks ta üldse nii pikalt seda tegi . see oli lihtsalt naeruväärne , Tony A peaks kohe peksa andma ja mis see jumal , see on Milla Jovovits ju . Tony A versus Milla on naeruväärne , seda esitleti . ja sihuke Aideni referents oli ka täiesti tarbetu seal . see tulnud , seda ämblikute teema või , mis on , jah . oi jõudus see , mis selle kuradi tüüpi nimi oli , kes seal viimasena tema kaaslastest veel elus oli ja kes seal häälitses , kui ta seal tulnukate koopast välja vedas , see oli nagu . vot see oli viimane hetk , kui see film oli veel nii hea , et on halb . sellepärast see näitamine , et ai , oi , jookse . ai , oi . see oli hea . Literaali selline , see ei ole isegi liialdus praegu , tüüp oli just iga sammuga . noh , jah , oli küll nii . ega neid hetki oli palju , kuigi filmi lõpp andis nagu mõista , et teine osa peaks . ei , palun ei , ei , nagu ei , lihtsalt ei . aga vaatame . Pentslisse . 60 , ei tule teist osa . jumal tänatud . 60 miljonit oli eelarve ja  tuli keset pandeemiat välja 35,3 miljonit teenis . lastes endale oma jalga , nad pidid tulema , avanädalavahetus oli neil Hiinas . kui tuli välja , et olid selle pasa sisse jätnud ja Hiina pani neile bänn , tšau . kaotasid automaatselt võib-olla , mida oleksid saanud 100 miljonit sealt . või no mitte nii palju , võib-olla see oli veel pandeemia . no võib-olla filmiga oleks tasa teeninud . jah , aga see jällegi  kui loll sa saad olla , sa tahad Hiina filmiga välja tulla , sa paned Hiina nalja sisse ja pärast mingi , ups , ma unustasin , ei unusta . mis mõttes , see on ju Hiina . Hiina , kes käsib kõikide oma kinodel näidata 2 propagandafilmi päevas . nagu käsk on peal kõikidele kinodel . et peavad näitama propagandafilme , ma ei tea , mis nendest kujutavad , ilmselt ongi Hiina keskkomitee või mis iganes rahadega tehtud mingid . ja vaatad neid . noh  aga mis on väga hea koletise film , on Godzilla versus Kong .
mis siis Eesti kinodesse ilmselt jõuab siis kui me 26. aprillil loodetavasti kinod lahti. Tõesti hea, nii kuratlikult hea, et nad on nii palju õppinud nendest esimesest, mis oli 2014 Godzillast, siis Kong Skull Islandist, siis Godzilla King of Monstersist. Et kui esimeses Godzillas oli see, et liiga palju inimeste vahelist draamat ja liiga vähe koletist, siis teises selles King of Monstersis oli niimoodi, et liiga palju draamat ja inimesi ja liiga palju koletisi, siis me ei saada ühelikult midagi arva, mida üldse huvitamise kraani toimis. Ja ta oli liiga pikk ka. Siis nüüd on film natuke alla 2 tunni. Kõik on perfektses tasakaalus. Inimeste olemasolu on täpselt sellise lihtsalt info jagamise eesmärgil. Enamus filmist on lihtsalt kollid, ehk siis King Kongi ja siis Godzilla oma vahel üksteise näkku tagumas. On see siis öösel, on see siis vee peal, vee all, öösel siis sellises neovalgustusega Hong Kongis, mis on lihtsalt mind-blowing, lihtsalt kui äge. See on nagu POV kaadrik ka, kus ühelikel sa näed King Kongi POV, kuidas ta haarab Godzilla kaelas kinni. Mul on nagu väike lapsil, et lihtsalt kui tore. Mulle meeldus see, kuidas nad aeg-ajalt ikka puistasid natukene neid kaadreid inimestest, kes jooksevad tänavatel surma hirmu, siis tuleb mingi kuredi suur koletus ja tapab ühe käe hoobiga mingi sadu tuhandeid süütuid inimesi. Jah, see filmi hooli absoluutselt sellest, et keset Hong Kongi, kus kogu Hong Kong häiritatakse, ma ei tea, mingi 10 miljonit sai ühe laksuga lihtsalt surma. Suvalikul Let Them Fight, see lihtsalt, jah, see on no, tõesti nagu fantastiline, jällegi on uued näitajad siia mandud kõik, kes sa unustad kõik jälle ära, sest, no, ma ei tea, see Demian Birchin on päris lahe vist ja see Millie Bobby Brown ei tea jälle filmis mitte midagi, no, lihtsalt sõidab autoga ja ütleb asju välja, mida me juba teame, et see on Mecha Godzilla, mingi, ma tean, ma olen trailerit näinud, ole vait, näita mulle võitlus, et jah, et selle mõttes ma olin tõesti sillas, et ma kinosis on vaadata, mul õnnestus suured 4K kinolinad nii-öelda projektori vahendusel vaadata ja hea helisüsteemiga nagu väga võimas. See oli tõesti, jah. Peaks ka see nädal selle ette võtma. Tasub. See on nagu mitmeid pisikesi üllatusi ka, kõik see, mis puudutab see maa sisse minekut, ütleme nii. Mis see oli päris äge, ma isegi mäletan teemises filmis, et selle ütles vihjati. Aga tuleb välja teemises filmis räägid sellest. Et küll sa nagu parimaid välja valida, siis ongi, ilmselt mõtlen, et see Kong Skull Island on ikka nagu kõige parem neist ja siis tuleb Godzilla versus Kong. Sest Kong Skull Island on kõige ausem. Sul on mingid ennad, lähevad kuletiste keskele, hakkavad surma saama ja sul on suur ahv, kes võitab kollidega. Ta ei ürita midagi muud selle samal ajal maha parseldada, mingid ökoterrorismi ja keda huvitab? Ei. Esimeses Godzilla filmis meelsus juba naistaga. Ei, näita mulle Godzilla võitlema, seda oli kõige vähem muidugi. Kas sa näed mingi mis iganes 50-ndate või 60-ndate kummi Godzilla filmid meeldivad ka? Need on liiga palju, et ma oleksin neid kõiki näinud, need on mingi 60-ndest juba vähem. Ei tea, aga mõtle milline franchise lihtsalt, mida sa saad aastal 2021 siia maani lüpsta lihtsalt. On, seda vana versiooni Godzilla versus Kong ma olen näinud, see jääb nii garbage välja, kus on võimalik Kong näeb välja nagu tuleks. Aga ta karvad on niivõrd tuustas, nagu ta oleks kuskil marutaadis või midagi ja see ühel hetkel seal on moment, kus Godzilla võtab puuhalu, mitte puuhalu, vaid võtab lihtsalt puu ja surub selle kurgust alla sellele King Kongile, see näeb nii nonsense välja ja sama asja referents on tegelikult uues filmis ka. Aga need varmula nii palju ei ole neid, jah. 32 filmi kokku. Osta kurat. Ja siis pead arvastama seda, et siis kui jaapanlased tegid teine, kolmas, neljas, viies ja kõik neid, mis tulid, siis samal ajal tulid välja USA versioonid, kuhu oli sisse lõigatud USA näitlejad ja tehtud taab peale. Et see oli siis Tohoga kokkulepe. Ja kõik unustavad ära, et esimene Godzilla oli väga tõsine film, mis peegeldas tuumavammide langemist ja loodusjõud ja kõike seda. Ja siis tuli teine, kolmas film, kus ta võitleb juba mingi King Kongiga ja mitte isegi Ultramaniga mingit Son of Godzilla on legendaarne film, et soovitan kindlasti vaadata, see on wow. Ja Godzilla Final Wars ja Shin Godzilla üks viimastest. Mingid asja on meil kunagi telekas näidatud ka. Ühesõnaga, võtke kõik need 34 filmi ette ja lihtsalt vaadake. Ühe filmi õhtuga. Kindlasti. Aga selline oli tänane saade. Just.
kohtume teiega juba järgmisel nädalal , tšau . tšau .